Papagayam, kumusta kayo manan? Sapay ko bata nakaradgad kayo akanayon. Well, tisurat ngayon tayo basa ka ni drama ita, kat manipod ka ni pagayam tayo akarya, saan naputpudno anagan. Ngamsakbay na, hello mampay ka ni Emelda Enero, ni Armeda Angaon, ni Marjorie Iban, kan ni Maricel Galarin. Kastimaan ti surat ni pagayam karya, Dear Manang Biyanang, baketak abalasang, nabayagan na kursunadak ni bayaw ko, baro pa'y laide ngam crush kon, isunalaang tani kabagis ko ti inasawa na, aging gabi maket kami, sana nagbaliw ti riknak. Aging ga na panunot ko tinagbakasyon iti balay da kabagis ko, kan ni bayaw ko. Rugyak ti agsalaysan. Umaya man, kabagis siya nang. Nay, kabagis karya, si kamot gayam. Umayak ag bakasyon, kabagis. Ay katun ala, sumrag ka. Agyaman na, kabagis, ay na. Umaya man, ag-relax dito yung balayaw. Masurunak iji lugar tayaw. Adaw ti kalabang ko ijay. Apay manan aya. Masurunak kadagiti na apal at tao. Padaksindak pa yan. Gapo iti apal da kanya. Nagalas ti aramid dagiti at tao. Di lang amin agmarmarites ti amudang aramidan. Imbis ajay la kumabiyag da ti pakibiyangan da. Sa amay tatila pakibiyangan da. Anya, asino da aya? Hay, basta amin da. Awan pa'y limpyaw ita ni lugar tayaw. Pasig da aminan aman nakibiyang. Iso adito yak mampay labalayaw ka ba guys? Ay katuan awan problema iti da ita ka ba guys? Mapanakaon, siya dang bakit. Inakagpasadan. Okay, tutoy. Aganad ka. Tay kiss ko ngay. Wala. Ay, makauray ka kaday. Adamon at talaga goodbye kiss mo kanya kahit mwah! Nya. Masapa ka nga agawid Wayne! Ay, anyat kaya't mo pasalubaw. Sumay, fishball, siupaw, window kikyam. Kumpurmikan kan lakay. Kaya't ko amin. Basta masapa ka nga agawid. Tasapaag ti agluto iti pangrabyan tayaw. Sige nga raw. Mapanakaon. Bye-bye! Napanan ni bayaw ka ba guys? Wen, napan man nagpasadan Nalailo mo ni bayaw king kanya. Manang siya na. Adapay pakiskis na no pumanaw. Ay, wen ka ba guys? Uray no sumangput dayjay. Agkanaklat ta. Nagkasat kameten ka ba guys? Nakatumpong ka itinasingpet kan nalailo nga asawa. Day tamot ti pagyamyamana. Tasaan nagbalbaliw ni tutoy kanya ka ba guys? Iso nalaan ta, awan anak yaw ka ba guys? Sayang, di na maiwaras ti kinataer na. Ay, wan nga rod Ang ayos lata. Naragsak kami latamay nga oray saan kami anaparaburan iti anak. Sa bagay makidi Ngayon, kasyanaw, no ada mapututan na sa balay, manang. Agungot ka kaday. Ayun apaak ang mga nusinaak pa yan, karya. Manang, ada ibagak maipapan kinibayaw tutoy. Ngam di mo ibagbaga asyak tinang ibagaking ka Anya dayta, kun naggapuam aya. Naggapuak iji plaza, napanak iji paradaan, kaada nakitak manang. Nakitam nga? Ni bayaw tutoy, ada kadwa na babae nga agmirmirinda iji jeep na. Anyat meriendada. Fishball kang kikiam. Pasahiros na siguro Imposible. Apay nga ron nga may sa abaso di inuman da palameg. Agkabaso da? Ay na, paliiwom di asawa manang. Ang mga no agin lalailo laking ka. Tapno saan amadlaw ti madingar aramiden na. Ngamnay, ulitak, di mo ibagbaga asyak tinang ipulong king ka
Nga uray anya ti magpaspasamak. Sigay ka ba, guys? Di ka madanagan. Sigay, tapalot po tagtuman ti asawa. Anya at chicks ngay bagbagam bet. Aya. Adaya chicks ka. No awan. Asino nga raw di kadwam amang mangan iti fishball kan kikiam ije paradaan. Baseball kan kikiam. Ay ni. Si Bastiana dayjay. Naggindan kami lagi matang iti merienda may. Kat kaputa agarbes. Ay, imunag kami ijay-jay. Kainsan mitlaada kami, ti adda ijay-jay. Ado kami. Naira na laan nagabay kami. Wala, ngam apay amay may sa abasaw, ti pagin inuman nyo iti palamay. Anya may sa... Ay, day tanti palso adamag. Iso lang ti minom iti palamig. Jak imin inom. Jayag paisaw ti bagam. Kagpay sumiti bagbagak. Asino ay ati nagipulong kan kay tinayta. Basta, jak kayak nga ibagato toy. Palso dayta nga ipulong daken ka. Kasjay ti rumbeng manang siya na. Si taem di asawam. Kun uray kasano ti panang pilit naking ka. No asino ti agipulpulong. Di mo ibagbaga. Tapno agidano naktumanon king ka ah. Ay, maditirik nak iti naamwak karya. Ha? Saan nga arami daya si Bastiana? Tano agkam-kam malay balik tadak jay ulo na. Ah, nakaro ka gaya mga agimon manang. Ay, wala, ha? Numaaktuak nga bababae, ang piyang-piyang ti langit kandaga. Aggulo Maiturid mo nga ta nga sinaan ni Bayaw, no bilang laeng manang. Ay, katun na. Papanawak dito'y balay. Aw, talaga? Wan, iso asaan nga agar aramid daya tutoy. Tadyak kayak ti malukluko. Agkapi ka, Bayaw? Adayan na pudot ada na ipag. Kaada nagluto Tamok akas tuy nga oras ti panagkapkapim iti malam. Ay, sige tamang timpla akman garaw. Saan ang sakon, Bayaw? Anya timplam aya. Sweet, very sweet, wino medyo sweet laang, Bayaw. Ay, not so sweet. Okay, napait, wino medyo napait. Ay, medyo napait. Bayaw, pakikugkod mo man to'y kanawan alegs ko. Saan pa'y ngamin magaan to'y cutics ko ka? Diyak pa'y mabalin nga ikudkod to'y imak ta madadaal ti manicure ko. Ha? Ay na nagkatul, alan Bayaw, pakikudkod, please. Sa dino Ay, na. dito'y abanda. Dito'y Bayaw, dito'y. Mabit lang araw taala at isagaysay. Tayo suti pang kudkud ka. Daytoy. Aday ta, nakudkudan ay. Gatanga mo to'y do abalkot adaing ko tatatutoy. Wano gulpyum to'y liman. Ay saan? Aduunay. Husto day tadwa, Olivia. Sige nga rod, tata. At iti bayad ka. Keep the change. Ay na, thank you, tata. Umay kay tumanin lakwan, ha? No problem. Basta sika, Olivia. Hay, si kaya babae. Ada pa naggustong kinibayaw ko atutuyan niya. Ha? Ala, anya ka din day tang ibagbagam, nana. Agindi ka pailaan. Nakadkadlaw mo ag-crush ka kinibayaw ka. Abay, awan asawam. Ha? No awan asawam, saan anibayaw ko ti pagdiskitaram. Agbain ka kumamad Adda di kapsat kong asawa na. Nagado di dati pagpaarumam. Di pa'y bayaw kumait. Ay, sige, labsan ka pa'y, nana. Jak mo dagit nga ibagbagam. Ay, sus manang.
At ipaam di asawam iti kasdingar aramiden na. Agasam makiginggin nantil iti dayjay nga Olivia. Ha? Aglablaba ka ngamin itay iso adi mo nakita. Nakadkadlaw nga kursunada ni Olivia ya asawam. Kumanataw ang makisarsarita kin ni bayaw. Kin ni bayaw mait kay kaya na ay masurunak ang makakikita. Anya? Kin agasam dayta. Saanan nga inala ni bayaw ti suklina kin ni Olivia. Anya nga iti kayat asawon dayta. Nagdaktol sapay ti suklina. Impadawat na laang iti dayjay nga Olivia. Anya pa iti naramid da. Nagginggin nantil da nga raud. Ngamnay, no si taam ni bayaw, di mo ibagbaga asyak tinang ipulong king kaa. Nga uray anyat mapaspasamak, wan. Wen kabagays. Liklikam man ti makiginantil ka dagiti babae tutoy. Kagurgurak ti kasta. Da, kano sa anak mo't makigingkinan tayo? Tiko nam, jak nakita ti istalyo ang nagsarita kin ni Olivia itay. na. Mayat ti kinatawaya. Na, pati katawa, dakisay. Anya kumano ang kinatawa ka, may. Kaya normal mo ilang katawa, may. Kaya saan kami mo't nagginante? Ay, basta liklikam ti makisarita iti dayjay nga Olivia. Tanakadkadlaw nga da pa nagkursunada na kun ka. Ay, pagan ano na kumami dayjay nga, kaya kaya ko. Di katawanan na ati kurso na dahil na. San asya? Basta ramidom ti bagbaga. Liklikam ni Olivia. Period. Naimbag nga oras yaw, nana. Adda da tatatutay, kinana siya nang. Awanda, apay aya. Ay, adda ko maibagamay. Ayat ibagayaw, tasyak to timang ibaga. Alaan mi kumaidaan ninong, kun ninang minto nagkasar kami. Sige, tay ibagak taw. Ay, iso na lang, tanalipata mo, tantay full nin ni nana siya nang. Ay kwa, karidad ti usto anagan ni manang ko. Ay, kasta ya? Wen, karidad. Sige, tay isurat ko ti si bubukil anagan ni kabagis ko. Kastamit tin ni bayaw ko. Ngam tay apelyido ni kabagis ko, idi balasang ti ikabil ko tay isupay lat usaran na. Ha? Saan ka nagkasar ka ni Tata Tutoy, aya? Saan? Ay, jak mo gayam. Basta di namot usaran ti apelyido nila kay na. Ay, sige nga rin na. Tapno maisurat min iti invitation card. Sa kami tog sublimanan. Tapno maibagami kadakwada iti personal. Sige, ta isurat ka. Uray di kay to agsublain. Ta ibagak to kadakwadan, baraw. Ay, alaman nga raw. Tamang ano, makumikom kaminton iti masungad nga laldaw. Mala, agyamang kami na. Bayaw, agninong ka kano inton kasarda duminay. Ay, saklaan. Duwata, bayaw. Anya? Datamat ti pinagpartner da. Ha? Manang, bumulodak man iti badom. Takurang matay bado a binalon kon. No kasta, saan ka pa nga agaway, karya? Saan pa'y manang? Dituyak pa'y laeng. Tapno matulungan ka kadagiti trabahom dito balayaw. Ay na, awan pang swildukin ka kabagays. Ay nasaan a problema dayta? Jak maagdaw-dawat iti swildoking ka. Basta kayat kulat ti tumulong. Tinapatag, mangmanganak iti 3 times a day. Mayatin dayta. Alakot, si kati makamaw kabagays. Sigay, ipadawat kong dagiti daduma akawaskaw. Jak metlaos usarunan dagi jay. Ay, agyaman manang. Kanuan gayam, adda na pintas abistidam. Tay mabalin apang ninang kuma. Apay aya, pangusaram kabagays. Kwa, agninang ngaruk kano. Siyak mati partner dakin ni bayaw nga agi-sponsor iti kasar. Kasta aya. Madamat kidi tay extra abistida. Naminsan ko lang nga inusar, ngam napintas day jay. No kasta, di ka umay di kasaran, bakay? Saan, tasaan mo't asyak team partner daken ka nga agi sponsor. Mas dawak mo ngarod ka dagi di ngagkasar.
Di magkabagis mo tim partner na kanya. Ala, mapan kailat, masadutak amapan. Jak ko mamapan. Ang kababain-bait. Mapanaklatan Agawid ak mutlaang apaman amal pasti kasar. Bakay? Pare Tutoy, ay nakumusta? Ha? Ay, pare Juliana. Si kadekan? Ay na, bimbintas kin imubing ka. Ay na, thank you. Nauray magsika, timar kamat. Ay, kapin anong tagkasar? Kaanakak ti babae. Ay, kastaya. Ay na, nabayagan hiti nagkikita. Ay, agtugaw tamampay ditoy. Tagin niliw ta kumaray. Ag istorya tamampay. Uray ta nalpasin ti kasar. Sige, kumpare. Ay na, kat ni kumari siya nang ay, kumusta? Ay kinasaya mitlata, maray. Aday je balay. Ay na, kailiw ko mata na makita kan makainistorya ni Marisyanan. Ay nakapagais, ni Bayaw Tutoy, ada chicks na isi kasaran. Asinaw. Ay najak am-amaw, ngam napintas abakat dayjay, naglailo da nga istorya, agin innapirda pay, kan pasaray sipatan di babae ti abaga ni Bayaw. Anya. Dahito man kita am tiladawan da, nakatalikod da, ta itilikodan ti nagpitsura. Sino nga'y dayta babae? Chicks na nga raw, no idinalpas ti kasar, isuda ka na yun ti nagsarsarita, intugaw da iti may sasulay, nagbayag ti pa nagsarsarita da, ako namlan na iliwan da iti tunggal maysa. Anya. Malagrubat ka, taing karautan ida kabagays. Maditikas di nga aramid di asawam, laklakayan at chikbaw. Jakmet kayat arugitan na ti ulom Ay, urayak ang makasangpag, takasaritak to dito'y balay. Mabainak ang mapanichay. May mayat no sungatom ida adwa, agruam da. Maditikas di nga aramidin da. Ay, apaw. Sige. Kuyugan nak nga raw kabagays. Dagijay dan ni kabagays, kita amanay. Dudwada ijay suling agsarsarita. Payman. Sige manang, sungatom. Ipungot mo ti babae. Agsagana ka si kaabakit, maipungot ka itan. Aga-agaw ka iti asawa, balang kantis kayong agpapada. Ay, kumari Juliana! Naglukaw. Naging narakop da mutan. Anya mutan? Kunaklano aggubal dan. Ay, agam amuda magayam. Makapasurumot ti kastoy. Agawi da man langay. Papanam karya. Agawi da kon ijay lugar tayo manang. Nauma akon nga agbakbakasyon. Apay, adda di mo nagustuhan kada kamay kabagays. Awan, mailiw ako ni balay. Kaya't kun ti agawid kabagays. Agyaman na kadagiti impakpakan nyo kanya. Sige, di akong agpakada kini Bayaw. Pakibagam tulatan manang. Sige, mapanakaw. Aklunak manang biyanang, nagkurso na daak ni Bayaw ko. Iso akas jay ti inararamid ko. Ngambaya ti panaglabas ti aldaw, na amiris kumatlaang tibidot ko, kadjak amo no nadlaw da kabagis ko ti amen. Nakarik na ak iti baen iso api manawak. Nagawid ak nga rod, kadjak ko nagsubli iti balay da kabagis ko. Kat ita, numalagip ko tinapalabas, mababainak iti bagik, ta saan na may parbeng dagide nga inararamid ko. Alakastan, to'y pagayam mo, karya. Nasaya at unay, tanaamiris mo matlaeng, asaan na may parbeng ti inaramid mo, pagayam karya. Katlimiklik ka kadakwada. Mas daawak tamis mo pa'y abayaw mo, tinagkurso na daam. Asawa mismo ti kabsat mo. Tila ipulpulong mo iti kabsat mo, tapno apaan na laeng ti asawa na. Kat gundaway mutten, ti mang sulisog iti bayaw mo.
Angam na yung bag-ata saan ka nagbaligay. Bueno, papagayam, ditan dinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam karya. Dito'y darama tayo. Manang Biyanang! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama ni Jenna Almoite. Agyaman kami, ken Diyos tagngina kada kayo. Amin. Manang Biyanang! Naimbag nga orasyo papagayam, siyak ti pagayam yun ni Jenna Almoite, ang mga kakamakas manang biyanang, kumusta kayo manan? Matutudong aldaw, isungagan anad tayo kumakanayon papagayam. Ti surat nga intay drama ita, kanibasa kat manipod kanipagayam tayo agardo, saan naapudpudno anagan. Ngabsakbay na, kablawan taypay ni Reyra Luciano Sr., ni Joanne Rovillos, ni Jazz de la Cruz. Kastoy man ti surat ni Pagayam Gardo, Dear Manang Biyanang, adda nasingpet amanugang ko, ta amin apang ibaunak ken guana, mapan ket aramiden na. Adday di pasamak iti lugar me, ti karuba me iti pagtarayan to istorya, apakay ramanan mi meten iti manugang ko. Rugyak ti agsalaysay. Sauro, bunagam tuman jay semento ijay sagut ti balay. Ipan mo ijay likaw. Uwan tatang. Ingkan tuman isilpo ijay hos ijay garden ka. Tapno masibugan ti mulak. Uwan tatang. Kaningkan tu pa'y magala iti rabongan niya. Tamakasit si Daan. Bangalaak nga tatang. Ne, ikating ka agbiro ka. Nagado ijay baker. Kadwang tapno adda reserba. Nawatan? Uwan tatang. Tatagardo. Oh. Apay, kanya ti sang-sangitan nga imay dito'y balay isa balasang kao. Kat na rabrabe eh. Ninang ko, itaray tayo kumain di hospital. Awan matimayat nga mang tulong kanya na takas ano kat nagadumat nga mente kalaban na idisan pa nga ang sakit. Ay, nagrigat gayam ti awan gayam na. Awan mang tulong ka no agkasapulan ka iti tulong. Isong aron nga da kayo te nasidgak, tatata, na minsan sa lang nga nag-apa kayo idi kininang ko niya. Ah, ay wag, ay ngam nalipat akong dayjay. Ay ngam, hakuray ka. Di mat inatrasan ang dagiti doktor ni Nanang Mau. Uwan tata, pinagawid da kami idin, tako na da nga awan ng tinam na mapay ni inang ko nga agbyang. Agpilit mat nga itaray ko kanoy di hospital. Ay, kastaya. Sige pagbigyan tayo ni Nanang Mau. Mabait lang arod, tawagak ti manugang ko. Taisaw ti mangitaray kin ni Nanang Mau. Sauro, lakay, agriin ka man. Sauro. Apay ayabagay. Imawag ni tatang. Ing kapagandaran di tricycle, ta itaray mo kano ni inang ni Isa isi ospital. Anya? Alag na, darasam ta emergency. Mabait lang nga raw, tagsukatak. Manong Sauro, agyang manak ititulong yo Awan anyaman na ading isang. Kat anya ngay. Mabalin ko ka din agawin. Mabit lang manong tarumwarak man pay. Pakibantay mo kumapay lang na inang ko ito ka man na. Inakpay gatangan di ay pagpagatang ti doktor nga agas na. Mabitak mat kay dilang ha. Si putam ataba ka agsung abmanan. Ibagam nga orayan na kanya manong Sauro. Sige nakon. Awanin ti aramidan mi kan kanana. Iso ang mabalin yung ti agawid no kayat yun. Naagaasa na kaon. Ha? Agkararag kayo laangan nana. Taawan imposible iti apo.
Inaramid mi ngamin aminan akabaalan mi. Ngam, ay, mataya ka din talaga, doktora. Mano atawan ti tahaning tibiyag ka. Mano, doktora. Hello? Okay, coming. Excuse me, Nana. Kasapulan dak iji emergency room. Panawan kayo, May. Ay, doktora, mabit lang. Doktora. Baybayan yun, inang. Dagulit kayo mat nga. Paulit-ulit mat tinamdamagan nyo kanya doktora. Iyak pa'y kaya timatay isa. Iba kami siya doktor ko. Tapatid dugan na pa'y tibiyag ko. Sumagmamano kanulangan nga bulan ti panagbiagyo ito'y lubong. Anya ka matyan. Imbes nga ilimad mo kumamatay ta kanya. Iparupampay mo't kanya kamataya ko ni si Mabet. Ay, at-anda nga kapsutak itikas na nga ibang-bagam. Ayak pa dyan na ita. Abutak pa iti sa nga pulo at awa. Aklunan tayo kadintigasat yun, nanang. Basta kayat ko pa'y dagbihan. Yak pa'y kayat timatay. Iawit kayo kanon. Mantiyak. Dito yak lang ospital. Agpagasat pa'y agawid ak tulaan no na imbaga kaun. Saan kayo nga ron kanong ag-imbagan tanakaron ti sakit yo? Awanan tinamnama. Ada! Basta agbiagak pa'y! Agbiagak pa'y! No kasta. Inyawid damat lang ti ina ni isang gardaw. Wan bakay, kasta ti imbaga jay manugang ta. Di na kano kaya ti agawid. Gam pinilit ni isang. Kaya't nakano ngamin ti magasan. Kasi mga roda. Namnamaan na pima na magasan pa'y. Saan mat nga rod ang maagasan na tadakkel ka nun tay bukol iti barana. Maudi ka nun nga stage da jay. Ay, kasi mga roda. Wan, iso nga inak tumad mang tad iti uray pasikla at tulong. Tanay, awan mat mang tultulong kadakwada. Kasano ka nagaduma nga minti ka padaya bakit idi sampay ngagsakit. Man nakiapa mga min idi dayjay. Wan, ngamlipaten kumaan di na palabas. Tamasakit kat nga ruday. Siya tubay, inapanak idi dayjay. Ay ngam binaybay akon. Tulungak lata. Tabareng maalay-ayan basik tirikrik naan na. Kaasiman. Itaray na kaya ospital. Narasam. Yak pa'y kaya timatay. Awan kaduak nga mangitaray kada kayo di hospital, nanang. Rabin, awan matmayat nga mang tulong kada kayo. No talaga nga ipan yun nakatitulok yun, Pangasi yun, nanang. Yak pa'y kaya timatay. Itaray na kaya ospital. Wanaw. Kaya't mau tasitan tutyo mo ng alalyak no mataya ka. Ay, sana inang. Ay, anya matan. Sige, mabait lang nga rin tawagak ni Tata Gardo. Taiso lang matimang tultulong kada tayo. Oh, tatang, da kayo matgayam. Sumrag kayo Ay sanay, pagandar mo ti tricycle mo. Tada itaray tayo sa ospital. Ha? Sino, tatang? Diyan ina ni isang. Manan? Alan, tamangan no anya ti mapasama ken ko na. Ibagak at ti tricycle mo ti aramatan tayo. Iso adarasaw. At dayta, naitaray na ka manan dito'y ospital ka. Kumusta ti Riknam? Mayat manan. Sumarantak. Nodak dito'y ospital. Ha? Naimbaga ko un kakakarto.
no pumigsa ang tagay kanto. Aniya, Ay, Kasta ni inang ko tata. Napigsa ti pa kinakam na nga ag-imbag pa'y. Ngam talaga nga nakapsutan. intento video kay gardaw. Ilibre kantaw. Basta gimbagak. Agi table kanto iti chicks. ala, agpaimbag ka nga rod. Tano na imbag kaan, agpartita ito iti kalday. Ay, pumigsa iti kasta ngay bagbagam kakakardaw. Ay, Ana nga, mabalingan ti agawid. Tawan mo ti aramidan mi kada kayo. Dumakla ang tibilyo dito ospital. No, agigyan kayo dito eh. Wen doktora, nayimpake kong dagiti kagawaan mi. Agawit kami. Sobre na ospital isang. Itulok yung amin na nanang. Tapno makaina na kayo. Itaray na ospital. Pagawitan da tayon tumadlaan dyan, doktor. No ipilit yung timapanijay. Agpiyagak pa. Yung taybilin ko kan kayo sa Inang! Nanang! Nanang ko! Rest in peace! Ipatpatakaw nay! Nasakit ti papatay mo nga may mayatan ti kasta tapno angkan nga agregat. Wanang kuliplipatan ti bilin mo, nanang! Intay makilamay, nanang. Tawan sa kano timang lamlamay iti ina ni isan. Nila kano isang timang lamlamay kan ko ana. Ay kuwan na! Kaasimot! Intaan di nga yun ni Isang! Wen nanang. Nagrigat gayam ti matay nga adu ti kaapanaan niya. Awan gayam ti mang tanaw iti bangkay mo. Nusikan ti matay. Oh, nagpasulisita kiti abuloy. Daytoy tinasulisit isang. Alam mo, tanaimbag lang ay gatang mo iti masapsapol iti pannakalama iti inam. Agyamanak, tatagardo. Nakasingsing pat ka nga talaga. Managtulong ka nga lakay. Kanada pa iti insang pwed may akap kape. Asukar, gatas, kantin tinapay. Naimbag lang ay pasangom kadagiti umay makilamay. Kat, nay, ato matla dagiti umay makilamlamay. Kuwa, kasi na adamat duwa nga si Marong Kartadtay. 2 minutes da lang. May dalang tinanawan ni nanang. Kalpasan na kat pimanaw dan. Ultimo dagiti kakabagyan mekat kagurada ngamin ni nanang ko. Anya? Ay ked, anya ti planaw. Kaanaw ti panangipunpun tayo iti inam. Urayan tayo pa, dagiti dado mga kakabagyan may iti sabali nga lugar. Nawan nga talagan kat, ipumpun tayo na, tata. Gardao, kita ti bangkay. Apay ngay akas la medyo na ipasikig. Wan, takasta ka no ti imbilin na kini isang nga anak na. Aniya? Kasta ka no ti bilin na sakbay amatay. Di na kaya ti maipadata. Aniya? Tapay kanungay. Di na kano kaya't asangwan dagiti kalaban na amang tanaw iti bangkay na. Na, adayamat kasta, natay nga rodan. Basta, baybayan tayo na. Mabutang med ngamin ni isang amang tubngar iti bilin ti inana, tamangan kanuno alalyaan na. Aniya? Tatagado, ipumpun tayo ni nanang ko. Ay kituan Ano san tayo na? Ano san yun kinemang sauro ang abag katantilongon?
Awan mat nga menti sa bali nga maayaban. Awan mat mayat nga makitinulong nga mang bagkat. Sige, awan problema dita. Mabait lang nga raw, tayabak ti manugang kao. Alasauro, pag tinulungan ta magkatan tilungaon. Tanay, awan bayat amang pagkat takagura dati natay. Unay mo't dagita at taon. Uray kasano ko matigura da itinatay. Tumulong da kumamit Alagid din, agunay kan. Kabailan ta, tanakotong tinatay. Sige nga, Rod. May isa, dua, talo. Ay na, nadagsang matgayam. Uwan nga, Rod. Nagdagsan tatang. Ay na, mautbalan sa konsaro. Natindag mo tilungon ng tatang. Ala, napakbunti bangkay. Uwan nga raw. Nay! Alyan ko! Alyan, Nay! Ay Ala! Ay, napakbumata na nanang ko! ala, ako pumun atiin ang ni isang. Tay sublimiti balay na, Saro. Anyamot ngamin ti kastoy. Awan pa'y tumulong mat. Alakit din, Sauro. Aramid mo ti magpagak. Takaasimay panapaklab itinaga. Anyamotan. Anya pa'y lat kukuam, Sauro. Agunay ka na. Wan, tatang. Ay, naimbag ta dato'y lugan nga nabulod yu, tatagardo. Wan gayem ko takin lugan. Imbag ta mo ni Manong Sauro gayang dag-drive. Wan ata insurok nga agmaneho. Ay na, may tabon ka na nang. Sabay ako mataawanan ti pakataktakan ti tabon mo. Ay, sus. Ah, Naplat magtiluganan. Kahit ada extra apilid. Awan, tatang. ay, manaktak mat nga, mataktak tayo manan nga rod, Di ka matanagan ni isang. Tadapay remedyo. Siyak ti makamo. Ay, Sauro. Bumaba ka dita. Tamagmag na tayon. Bagkatan tayo manan tilungon ni Inangkon? Nadagsain. Ang mga numapakbumanan. Kat anya nga ron ngay, ibati tayo ni nanang ko itoy. Sauro. Ubam ti mangkay. Anya kayo mutan, tatang. Aglablabos kayo. Saan agapaw anasing putak kada kayo? Apas pasurutak kada kayo. Kat ipaaramid yung mat amin kanya kaw. Nga uray saan mat arumrumban. Ha? Da kayo, ti mga ramid no kaya tiyaw. Grabe kayo mat akatugangan. Tagtagibas si tindak unay amanugang yaw. Saan mat akastaa? Saan mat arumbang dagita nga ipaparamid yaw? Apay nga akasta kayaw. Sauro. Hindi ta kayon. Makamu kayo dinan. Aglablabos kayong tatang. Ha? Ala ka, nagpasugnod sana talaga ni Sauro. Saan ka nun na nagawawi DJ Balayda? Kahit awan mo ti madi nga inaramid ko? Awan nga. Apay, ti kanayo na panangibabaon mo kan kwa na. Nasayaan nga ron ti kasday. Ha? Awan lagat, ibaon mo. Gaputan na singpot, abuswam mo tan, ti kinasingpot na. Kit, pasensya. Anya nga'y tao ak matlaang nga agbitaw. Ingkasukunan, tayaywam. Saan nga minanasaya at tararamidam? Sana gaputan na singpot di tao, katabuswam matabaon-baonanan. At damot rik na masakitan, kan mapunwan, lakay. Sinurot ko nga rod, ti manugang ko, iti lugar da, kat nagkidawak iti pasensya kan kuana. Idi damo di nakasarsarita, mismisuutan naklaang, ngam nayayok matlaang, kat napakawanak. Kat nagawid matlaang iti balayda,
Katita, tsako na yan ibabaon ti manugang ko, no kasapulan lang sa kunto ibaon. Alakastan, ti pagayam mo, Gardo. Nasaya at matata nakapanunot ka matlaang pagayam, Gardo. Wana, di tayo una abuswan, nagiti nasisingpet at tao. Tadamot pagpatinggaan ti pasensya. Adamat riknada akas kada tayo. Iso narigat ti manggundaway. Kan mangtagibasit kadakwada. Bueno, papagayam ditan, tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Gardo. Dito'y drama tayo. Manang Biyanang! Musical scoring. Eli Palacio. And your nose para iti script kan drama ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen. Manang Biyanang! Hello manan, papagayam, kumusta kayo? Agananad tayo akanayon, tanay matutudumanan dal daw ita. Siyak manan, tibagayam yun ni Manang nyo Biyanang, amang kabgablaaw kada kayo itinaragsak ngal daw, kan oras ngayon kay panagbuy-buya, kan panagdengdeng nga gita akan ito. Ti surat, ngayon tayo basa ka ni drama ita, kat manipod ka ni pagayam tayo alito, sa napudpudno anagan. Ngamsak may na, hello ka ni June 8, ni Sofia Butite, ka ni Ma'am Vivian Voluntario. Kastoy man ti surat, ni pagayam lito. Dear Manang Biyanang, may papanit ti asawak, kan ti abalayan ko ti pagtarayan to'y istoryak kan ka. Agpada ngamin anasam iti punsyonan ti asawak, kan ti abalayan ko. Kat tunggal sumangpadda nga agapo iti punsyonan, aday madda a take out, wano binalkut da. Rugyak ti agsalaysay. Ay, excuse me lakay. Aglisi ka ta na nagsentimod ko. Ay, yaday tayong sampot mo, Karda. Ay, sakat babawi. Naglulukmag asakat babawi. Aniya. Mala, agluto kan, tanaban nugak anag na. Mangluto ka man iti crispy pata. Nangalaam nga idita. Tangdan ko at timulong ijay kasaran. Timulong ak ngamin anagukis iti carrots, kas kada patatas kanda dumapay. Hindi. Alalakay, agluto kan tanay, mabisinak. Basit tinakan ko ijay kasaran. Ada ni abalayan Karda, abalayan. Ada abalayan, ngam nakaturog. Napuyatan gamain, tanagapo ijay kasaran. Kasangsangpet na laitay. Riingaman abalayan. Tada papanan may. Nay, papanan nyo manan ngay abalayan? Ingkam makilamay. Ijay? Igi abagatan. Kamaudyanan na. Natay mulaangan tay siyam tibiyag na akaba wala kay. Alan, riingamon ni pagkamaw. Tama pang kamay. Alah, mabiit lang nga raw abalayan. Napanan man ang dagijay agabalayan tatang. Ay na, kas iti sigaw, napandaman na nakipangan Basta damakan, mapanda. Kasaran man, wano natayan. Anya, ay una yung dagijay adwa. Nagpadaan da iti ugaling agabalayan. Wan nga raw da. Ay kat sigurado man ang tikarni nga isang put ni nanang tatang. Ay kasigurado Kababay da arabi dagikay nga agabalayan. No adda punsyonan, iso dati makakaadda amapan makipilpila. Ay, bimbak-bakit ang da arupat punsyonan. Nay, adupay matikarni dito'y reflakay. Saan samot anak naksayan? Ay, kat, jay matlasid am ti ilutlutok no ko Anya,
Apay ngay? Naumaak iti karnay. Natangken fish ti kayat ko asidaan. Iso agi matangak iti kalman iti fish kan natang. Anya ka matanlitaw, imbes ang makainot tayo iti kwarta, mapan ka pa'y lagumatang iti sabali ang masida. Kakaasi ak ngagdisdis kitar iti masida, tapno makatipid talaan, ngam gastador ka man. An-anom dagiti karnay nga isang sangpot ko ngay, ipakan iti asaw. Ay na, kano makaumamad nga ro ti karnay? Kan maysa, saan anasaya at nukar ni akanayaw ti masidsida. Nagkuna amaday, si kalat mangibagbaga iti kastalitaw. Apay, doktor kaya? Agpakalaing ka manin ako na. Pagpapigsa ti karnay, kan pagpatidog iti biyag. Iso nga agsida kakit ding agsida iti karnay. Kita man tabagay, nagkotong ka. Kita man ti itsurak kan itsuram. Anyalaangan ti sawan dagiti taaw. Ang mga no ibagada nga agawak ti kankadam. Agsida ka iti karnay. Agpalukmag ka kiday litaw. Ay nawaw. Napsugak Ngam kura ko pa. Nantay na po'y anak ko. Ay, husto nanang. Na, paritan na amangan, Amanda? Ado na yung tikinan nyo. Ay na, sigod ba't nga adutikan ka na, basta karnay. Ay na, di kayo unay ko nakmat. Kitahan nyo man tabagiyo. Grabing tilimok maganyo. Dandan idi kay pa'y makapagnan nga po iti kinadaktil ti bagiyo. Ay hapaw, may mayat akitaan tinalukmag, ngam tinakutong. Ay na, nagpadaan yun kanya abalayan yun nakaluklukmag. Aglinlin nung baka yun nga agpalukmag. Kagagangay na Ado nga ro tilibre karne, gundawayan Taado pa'y tilibre. Madamdama ma-high blood kayo. Gapo iti kinalukmag yun, nanang. Di kayo unay man tani. Madino masubraan ti lukmag yun. Ay na, agkasarmat gaya man tay maestra akaruba tayo lakay. Wine, maestro mo't lati mga asawa kan kwa na. Ay katmayat tagpadada nga agisursura. Kay mapantayon to Nayunam to ti alaam akanum no makipila ka lakay. Yawid mun to dito'y balay ti maalam akanum. Tauray siya. Nayunak to ti alaak akanag. Ibagak nga da bisita. Katyalaak iti kanunda ko na. Ay, makitan tao, Karda. Ang mga nujak tumangan. Umay kunto labuyaan ti kasarda. Agawid ak madla adagaws. Anya! Apay, bak nang kaya. Apay, mabain ka nga agbalkaw. Mabain ka mapan makipila. Kakaiso na nga dalibre apakipanganan. Ala, di kan agungait. Wan, mapanak tumakipila amangan. Abalayan Maya, umay kay dito yun. Nakapila akong dito lamisaan. Wan abalayan. Tay silupin mo nga ang mga nunalipatam. Saan? Adda dito'y bulsa. Lalaingam ti agao Partakam ti agao iti kanang abalayan. Uray si kamot aabalayan. Good luck. Ade, duwa mampay. Tama ba nga umay makipila dagayay kakaanak ak abisitak iti balay. Isu iyala ak man ida. Mabiglaan na. Atoy na. Ay na. Ay, agyaman nak aday. Thank you. Tumarunukan karda. Wan abalayan. Ay aday, nayo naman iti dua a plato ti kukwa. Tanasakit ti saka ti asawa. Saan ama ko umay agpila. Kunday may sanga apukaw. Yalaak man iti kanan na. Talo kayo matana? Ay, unaday. Talo a plato ti itig mo kanya. Napanan ni nanang tatang. Ay na, adapay la ijay kasaran. Sumanubli ijay pilaan ti makan. Litaw! Alam man litaw! Darasang, tagsubli ak pa'y kita kasaran. Kainak man ang makipila. Ay umay kakitain.
Di ka nagsubli jay. Huston day ta. Huston ka! Sublatan na kaman kita. Si kamot ti mapan makipila. Tayawid mo dito'y balay. Tapno saan tan nga agluto iti pangrabyan. Ay na, mabainak bakit? Ha? Pagbainam ngay kat libre nga raw. Mala, kalubang nga raw day taon. Tagsubli Inak pa'y makipila. Nanang! Huston ti pila! Kababain! Ay na! Inkay mo't makipila no kayat yan! Ay, anyan ni Nanang. Ay, awan nga rod Nagpadaan dan kindi abalayan maya. Isuda manan ti center of attraction di takasaran. Sapay agungan numabagbagaan. Ay na, ibagaman kindi di asawam, tapagbagaan na medya inana. Ay natatang kanayon abagbagaan nila kay ti inana ngam nasukir mo. Ipapilit na ti kayat ng aramidan. An-anuan nyo ngay dagita nagado abinalkot yu akar ni Nanang. Kay si daan ta irif mo ti daduma. Iuna yun. Apay diyo ammo ay ada kayo titupi ko dagiti kalugaran tayo. Tamakit kita na dar aramidan nyo. Natukol ka no ti aklo gapo kada kayo kininana karda. Ay, awan bibiyang da, libre nga raw. Libre ngagpaiso. Ngam saan matakas jay Ngagsubli-subli kayo kit dinitipila. Nagkurang ti taraon. Tanamin adu kayo mata nagsubli-subli jay. Ay na, praktikalan ti biyang ita anak ko. When ngam iti nasaya at awagas ananang. Agasam mat day tangay. Dandani ibusan yung titaraon iti pumpunsyonan. He? Saan mo ka? Grabe kayo mga agsaw. Agkasar kanundain niyang kenpilaw. Alaan data kano aninong keninang. Aniya, Ay na, Adaman pakipangananan. Agbagkan to iti dakla. aniya. Ne. Apay apagbagan na kitidakal. Wen, tapno adda pangikanta iti masubra tataraon. Hey, sayang, naimbagla akanan ti asaw, wano pusa. Anya pusa. Si daek ko Mala, wanan no isa. Ay, jak sa mapan bagat. Anya, tapay ngay, ninong ka nga raw. Asinon to ngay ti partner ka. Uray si kalat mapanan Mabalin mo't siguraw. Ay basta, umay ka. No di ka umay, agsapulak iti sabali a partner ka. Jay lakay nga agkras kanyak ti ayabak amang partner kanyak. Kaya't maaw? Ay pilaw baraw. Nalpasamot ananganan dagiti bisita yaw. Ay, uwan nana. Amangan no adapay sumangpet no matamdama. Mabalin nga ako kusik laang dagiti nabati iti lamisaan. Addan samot taraon ijay unag. Ha? Ay, dagitay mula nabati dagiti ninong keninang dagijay baraw. Ay, sige lang nana. Ay ngam na kaninyo adagos Nalaka ama banglas. Ay, uwan pilaw. Kag alaak nga raw dan dagiti nabati ijay lamisaan baraw. Ay, uwan nana. Ay, sige lang. Ikanak ba't iti bingay ko Inalam mo amin ng anabate abalayan karda. Unay kan ay abalayan. Bumingay kapaylaan mag. Kat adala nga rod inkargam di tabag mo. Awan kurang abalayan. Mala. Mabit lang nga rod tagbingay ta abalayan. Nagado ti taraon dito yung ref Nanang. Sana may bibus. Nabanglasamo ti daduman. Kasano ang mabanglas kat nakarif nga raw. Uray manungal daw dito yung ref dagitoy. Sapay dagitay narikadwan asidaan dagitoy. Itad yun iti asaw. Ay saan? Nagrigrigatak nga impilpilaan dagita. Ipakan mo lang iti asaw. Kanok amin dagita. Anak ko, agiriin ka man. Nagsakit unay ti tiyang ko. Anay ko. Abayan Nanang. Nagsakit unay ti tiyang ko. Namin akong nagsubli-subli ijay CR. Ngam nasakit lang ta. Maulawak pa yan. Itarin na kung ay di ospital. Anay. Mabit lang nga rod Nanang.
Anay ka, ay nagsakit unay ang tiyan ka, lakay. Ay, litaw, agriing ka man. Apay, disturbo ka, di pa naturo. Ay, itaray na kanya ospital, nasakit tiyan ka. Ay, Aniya, anay ka. apay, anyat kinan mau. Jay matla nakareb at araon tikinan ko itay. Anya? Alan, jak ka ba alanan ti sakit na. Ay, maulaw ka. Day tagamente magbagak. Namangles laki di kinan mau. Kunak ngabin nga ibalang mo dagijay. Ngam kinan mo pa'y lagamay. Ay, sermonan naktaon no na imbaga kaon. Saan pa'y lang ita? Tanasakit una yung tiyan ka. Ayan na ikaw. Nanyangay, makita yung itantibong at aramid yun, nanang. Anak ko. Agpada kayon ana ospital kinikarda abalayan. Gapaw iti kinaanto ka biya. Dandani kayaw na sa bidungan ay. Tanabang listikin na niyo nga agpadpada. Ay, agyaman nak. Nakaginawa ak. Kunak numatay akong. Ay, uray siya. Kunak no ipatay kunday jay. Ay talaga nga ipatay yun iti sumaron no di kay pa'y lagbaliw. Iso nga agbalbaliw kayaw. Made ti kastagarami diyaw. Made ti buwakaw. Sana ga po alibre ket darop kay meten na daraw. Kitaan niya. Dandani kayo na isagmak. Gapo iti kinabuwakaw yaw nga agpadpada. Ay, woy. Manja akong. Nadidigra akong. Uray siya. Manjakaw. Nang runa ket datan ti tupi kuda iti lugar tayaw abalayan. Dagiti antukab nga agabalayan kun kunada. Ay, talaga Nag-viral kayo, barangay tayo. Isasartangan yung tikastang aramid yun. Wan, promise, manjakaw. Uray siya. Manjak mitay. Agbalbaliw akong. Nay, agkin kinuto kayo mat nga gabalayan. Apay, di kay mapan makidaya di ta kaaruba? Di yu darayan ti kasar ni Josephine. Saan na balayan? Agkinuto kami laangan kini abalayan karda dito balayaw. Aniya? Hehe, wan lakay, tagdayet kamay, tanay, nakalukluk magkamay ngagpadpada. Ha? Kandi nakto ibalbalkutan ng nuain, taliklik akong ti karnay, nating laangan ti sidaag. Maminsan laangan siguro iti makabulan ngagsidaak iti karnay. Aniya? Uray siyang abalayan. Jak pa'y mangmanganan itiin na boy. Natengken prutas latan. Takayat ko ti kumutong. Masapol ang maikat dagiti taba iti bagay. Tamarigatan akong amag na iti adayo. Ay kit nasaya at numapanunot yu ti agdayat. Kasta ti rumbang, tapara matla iti salon at yu dayta. Ala, at kinuto kayo nga raw, tasyak ti mapan makipangan di ta kasaran. Sige laang lakay. Idi damo kasla jackpot yan ti bagbaga dagiti agabalayan. Ti panagdayet dan. Tatyam mo saan da kabailan nga aramidan. Ngam kabailan damat gayam. Nagidanda nagdayet. Kat nagidanda mat lakim mutong. Kat nagbalinda na health conscious. Kat inidyan damatan ti mapan makipilpila iti punpunsyonan. Alakastan to'y pagayam mo lito. Nasaya at man ta nagbalbaliwan dagiti agabalayan. Unay laket ta pa nagtumpong danan niya. Dua nga agabalayan. Dua ama nagbalkot, ama hilig iti punpunsyonan. Agam sa bagay, ididay ta makide, ta nagbalbaliw damatan, kas kunam dito'y surat mo. Nala, pagyamanak ting ka pa ng ibinglay, iti kapadasam. Bueno, papagayam ditan, tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam lito. Dito'y darama tayo. Manang Biyanan!
And your nose para iti script kan drama ni Jenna Almoite. Agyaman kami kan Diyos tagngina kada kayo. Amen.